Lunike dan Ani. kali ini aku mau review nih mengenai balsam baby Transformin. Nah, kira-kira sebagus apa ya balsamnya? Semua ceritanya kita rangkum dalam cerita Bunda. Oke teman-teman, ini aku bakalan review ya mengenai Transformin baby ya. Jadi waktu itu tuh baby aku yang kedua itu tuh mengalami kembung perutnya gitu ya. Dan aku sebenarnya waktu itu kan pakai produk yang lain juga ya. Waktu itu aku mungkin pernah review ke teman-teman ya mengenai Sesa yang kayak gitu. Nah itu aku pakai. Nah terus aku penasaran nih pas aku cek lagi gitu ya di marketplace, ternyata ada merek ini nih Transformin. Dan terus aku tanya juga ke teman-teman aku, katanya ini cukup bagus gitu ya produknya buat perut kembung, buat kalau misalnya anaknya itu sakit flu gitu kan, itu tuh bagus teman-teman. Makanya aku cobain ini, dan aku tuh cobain yang kecilnya dulu nih sebenarnya ya. Ini yang 10 gram ya teman-teman, yang segede gini ya kayak wangi. Iya. Dan ini kita lihat ya, di sini ada kegunaannya juga sih ya teman-teman nih. Kegunaannya itu untuk membantu meringankan hidung tersumbat karena flu, nyeri punggung, dan sakit kepala, dan juga sakit perut, dan juga bisa menghangatkan badan teman-teman. Dan ini bisa untuk bayi dan anak-anak juga, digunakannya 2-4 kali sehari, gosokkan pada dada, punggung, dan juga leher gitu. Terus ini ternyata udah ada nomor POM-nya juga ya teman-teman ya, udah terregistrasi POM, nomornya POM KIDE 171715251 ya. Nah terus iya, terus di sini tiap 1 gram itu mengandung eucalyptol 100 mg dan ada chamomile ya. Jadi di sini ada chamomile-nya, makanya ini wangi gitu ya. Wangi ya. Nah, ini tuh wanginya kalau misalnya teman-teman pernah pakai Vicks, ini wanginya sama kayak Vicks teman-teman ya. Kita cobain ya, Kak. Yuk, kita cobain. Mau di tangan Kakak apa tangan Bunda? Tangan Bunda. Tangan Bunda. Oke, kita cobain ya. Lihat ya. Nih. Tuh, dalamnya tuh kayak gini tuh, teman-teman ya. Terus kita gosokin. Nih, kita gosokin ya. Gosoknya di dada, di punggung, dan di leher gitu. Jadi ini biar nggak masuk angin. Kalau misalnya mau pergi-pergian juga bisa banget ya dipakein ini. Dan ini angetnya menurut aku pas gitu ya. Kalau sama yang lain dibandingin, ini angetnya pas sih buat baby, enggak yang bener-bener panas banget gitu, enggak. Wangi ya? Wangi, jadi hangat ya? Tuh. Sama di dada, satu lagi. Di perut juga nggak apa-apa sih. Nggak apa-apa, tuh jadi anget kan Kak? Anget gak? Lagi. Ini juga bisa membantu meringankan hidung tersumbat ya teman-teman. Kalau misalnya anak-anaknya lagi flu nih, ini dioles-oles aja kayak gini ya, di punggung, di dada, dan juga di leher, biar anget dan biar nafasnya tuh jadi lega gitu ya teman-teman. Nah ini untuk harganya sendiri memang ya terjangkau juga ya teman-teman gitu. Ada beberapa kemasan sih ya, ini ada yang kecil, ada yang besar. Nah ini ada yang kecilnya yang 10 gram segede gini, ada juga yang besarnya teman-teman, cuma ya aku lupa yang berapa gramnya. Ada bayi. Bagus ya? Bagus. Iya, kalau teman-teman mau beli nanti teman-teman langsung aja cek link pembeliannya di deskripsi video ini. Iya, oke teman-teman, itu tadi ya review dari aku ya. Jadi pas pakai ini tuh memang gak langsung sembuh sih ya teman-teman. Jadi kalau misalnya waktu itu anak aku tuh pernah nih ya, anak aku perutnya kembung, pakai ini ya sekitaran 2 hari baru sembuh gitu ya.
Nah terus ya teman-teman, kalau misalnya teman-teman mau pakai gitu ya di anak-anak gitu ya, jangan sampai ininya diolesin gitu kan, atau dihirup di hidung gitu ya, karena takutnya anaknya kepedesan atau memang kehirup nanti sampai ke dalam gitu kan, ini kan bisa bahaya juga gitu ya. Jadi sebaiknya ya ikutin anjurannya aja sesuai yang di kemasan gitu ya, dioles aja di punggung, di dada, dan juga di leher kayak gitu. Oke teman-teman, itu tadi ya review dari kita, mudah-mudahan bermanfaat. Buat teman-teman yang mau tanya-tanya bisa langsung aja tulis di kolom Bangga. dan jangan lupa like, komen, dan Kakek. sampai jumpa. Semoga bermanfaat. Bye.